Découverte du Mississippi. Le grand fleuve dormait couché dans la savane. Dans les lointains brumeux passaient en caravane de farouches troupeaux d'élans et de bisons. Drapé dans les rayons de l'aube matinale, le désert déployait sa splendeur virginale sur d'insondables horizons. Juin brillait sur les eaux, dans l'herbe des pelouses, sur les sommets, au fond des profondeurs jalouses. L'été fécond chantait ses sauvages amours. Du sud à l'Aquilon, du couchant à l'aurore, toute l'immensité semblait garder encore la majesté des premiers jours. Travail mystérieux, les rochers au front chauve, les pampas, les bayous, les bois, les entrefauves, tout semblait tressaillir sous un souffle effréné. On sentait palpiter les solitudes mornes, comme un jour où vibra, dans l'espace sans bornes, l'hymne du monde nouveau-né. L'inconnu trônait là, dans sa grandeur première, splendide, et tacheté d'ombre et de lumière, comme un reptile immense au soleil engourdi. Le vieux Méchassébé, vierge encore du servage, déplia ses anneaux de rivage en rivage, jusqu'au golfe du Midi. Écharpe de titan sur le globe enroulé, le grand fleuve épanchait sa nappe immaculée, des régions de l'ours aux plages d'Orion, baignant le steparite et le bosquet d'oranges, et mariant ici, dans un hymen étrange, l'équateur septentrion. Fier de sa liberté, fier de ses flots sans nombre, fier du grand pain touffu qui lui verse son ombre, le roi des eaux n'avait encore, en aucun lieu, où l'avait promené sa course vagabonde, déposé le tribut de sa vague profonde, que devant le soleil et Dieu. Joliet, quel spectacle féerique dut frapper ton regard quand un nef historique bondit sur les flots d'or du grand fleuve inconnu. Quel sourire d'orgueil effleurait ta lèvre, quel éclair triomphant à cet instant de fièvre dut resplendir sur ton front nu. Le voyez-vous, là-bas, debout comme un prophète, le regard rayonnant d'audace satisfaite, la main tendue au loin vers l'Occident bronzé, prendre possession de ce domaine immense, au nom du Dieu vivant, au nom du roi de France et du monde civilisé. Puis, bercé par la houle et bercé par ses rêves, l'oreille ouverte aux bruits harmonieux des grèves, humant l'âcre parfum des grands bois odorants, rasant les îlots verts et les dunes d'opale, de méandre en méandre, au fil de l'onde pâle, suivre le cours des flots verrants. À son aspect, du sein des flottantes ramures, montait comme un concert de chants et de murmures. Des vols d'oiseaux marins s'élevaient des roseaux, et, pour montrer la route à la pirogue frêle, s'enfuyaient en avant, traînant leur ombre grêle dans le pli lumineux des eaux. Mais, pendant qu'il allait vaguant la dérive, l'on aurait dit qu'au loin les arbres de la rive, en arceaux parfumés penchés sur son chemin, saluaient le héros dont l'énergique audace venait d'inscrire encore le nom de notre race au faste de l'esprit humain.
trop grand m'échasse bé, voyageur taciturne, bien des fois, au rayon de l'étoile nocturne, sur tes bords endormis, je suis venu m'asseoir. Et là, seul rêveur, perdu sous les grands ormes, j'ai souvent du regard suivi d'étranges formes, glissant dans les brumes du soir. Tantôt je croyais voir, sous les vertes arcades, du fatal de Soto passer les cavalcades, en jetant au désert un défi solennel. Tantôt j'étais marquette errant dans la prairie, impatient d'offrir un monde à sa patrie et des âmes à l'éternel. Parfois, sous les taillis, ma prunelle trompée croyait voir de la salle étinceler l'épée. Et parfois, trop informe, allant je ne sais où, devant une humble croix aux puissances magiques, de farouches guerriers à l'œil sombre et tragique, passaient en pliant le genou. Et puis, versant mon âme au rêve des poètes, j'entrevoyais aussi de blanches silhouettes, tout fantôme flottant dans le vague des nuits. Atala, Gabriel, Chacta, Évangéline, et l'ombre de René debout sur la colline, pleurant ses immortels ennuis. Et j'endormais ici mes souvenirs moroses, mais de ces visions poétiques et roses, celle qui plus souvent venait frapper mon œil, c'était, passant au loin dans un reflet de gloire, ce hardi pionnier dans notre jeune histoire, redit le nom avec orgueil. Joliet, Joliet, 2 siècles de conquête, 2 siècles sans rivaux ont passé sur nos têtes, depuis l'heure sublime où, de ta propre main, tu jetas d'un seul trait sur la carte du monde ces vastes régions, zones immenses et fécondes, futur grenier du genre humain. 2 siècles sont passés depuis que ton génie nous fraya le chemin de la terre bénie, que Dieu fit avec tant de prodigalité, qu'elle garde toujours dans les plis de sa robe, pour les déshérités de tous les coins du globe, du pain avec la liberté. Ouais, 2 siècles ont fui. La solitude vierge n'est plus là, du progrès le flot montant submerge les vestiges derniers d'un passé qui finit, où le désert dormait grandit la métropole, et le fleuve a servi courbe sa large épaule sous l'arche aux piliers de granit. Plus de forêts sans fin, la vapeur les sillonne, l'astre des jours nouveaux sur tous les points rayonne, l'enfant de la nature est évangélisé, le soc du laboureur fertilise la plaine, et le surplus doré de ces gerbes trop pleines nourrit le vieux monde épuisé. Des plus purs dévouements, merveilleuses semences. Qui de vous jamais rêvé cette œuvre immense? Ô Joliet, et vous apôtres ingénus, humbles soldats de Dieu, sans reproche et sans crainte, qui portiez le flambeau de la vérité sainte dans ces parages inconnus. Les volontés du ciel exécuteurs dociles, vous fîtes les jalons qui rendent plus facile les durs sentiers où doit marcher l'humanité. Gloire à vous tous, du temps franchissant les abîmes, vous nous environnez d'auréoles sublimes,
iront à l'immortalité. Mais toi, de ces héros généreuse patrie, seul Canadien que j'aime avec idolâtrie, dans l'accomplissement de tous ces grands travaux, quand je pèse la part que le ciel t'a donnée, les yeux sur l'avenir, terre prédestinée. J'ai foi dans tes destins nouveaux.